بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца араб рузманалда бицун букӀана гьаб заманалда кутакалда унтараб кӀвар бугеб масъалалъул, амма нилъеца жинде кӀвар кьечӀогун тола бугеб. Гьебги адаб бугин бицун букӀана. Гьеб адаб гьечӀолъиялъ гьаб инсанияталда жанир кинал батӀа-батӀал гӀузраби раккулел, гьеб адабият цӀуничӀолъиялъ цинги нилъ сунде рачунел, гьелъул рукӀунел гӀузраби рицун рукӀана. Хадубккун бицунеб жо бичӀчӀиналъул, бичӀчӀин цӀикӀкӀиналъул мурадалда нилъеца мисал бачина жакъа къоялъ ругел врачазул. Нилъеца врачазул мисал босанани, гьезда тӀадаб букӀуна щиб заманалда кинаб унти бакканиги, гьелъул гӀадамазе баян гьабизе, гьелъул щиб зарал бугеб, гьелдаса кин цӀунилелали гӀадамазде малъизе. Гьаб заманалда гӀемерисев чи пневмониялъ унтулаги вукӀаго, цӀакъ къанагӀат гурони гӀадамалги унтулареб. Ялъуни температура бахиндал, ангинаби унтараб мехалъ, щиб гьабуни лъикӀ бугебали, гьелда хурхараб жо врачаса бицунаро. Щай? Щайгурелъул гьелъул бицунги кӀудияб мунфагӀат гӀадамазе букӀунаро. ГӀадамазе къваригӀараб буго жакъа къоялъ бугеб унтул баянги кьезе, гъолде данде щиб гьабилебалиги бицине. Гьеб буго хӀажатаб жо. Гьединго гьаб минбаралде нужеде цевеги вахъун, кигӀан гӀемер бицине жо букӀаниги, букӀа доб гӀибадат-тӀагӀаталда хурхараб, букӀа доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалдаса жакъа къоялде щвезегӀан тарихалда жаниб рукӀарал лъугьа-бахъинал, жидехъе гӀенеккизеги нилъее бокьулел, рекӀелъ асарги толел, жидеда жаниса гӀемераб дарсги нилъеда босизе кӀолел ва гьел гурел цогиги батӀаял масъалаби. Гьедин букӀаниги, нижедаги тӀадаб букӀуна рузманалда нужеде цереги рахун, цо щиб бугониги бицанищ, бицана, гӀадамазе хайир кканищ, лъаларила абун течӀогон, жакъа къоялъ халкъалъулъ ругел унтарал масъалабазул бицине. Гьеб буго нужеда ккунгутӀизе кидаго, щай минбаразда гӀузрабазул бицунеб, унтарал масъалабазул бицунеб, щай кидаго нилъер минусазул бицунеб букӀунебали нужеда ракӀалде ккунгутӀизе. ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, заманалда цо чи вахъуна рокъоса къватӀиве халифаясухъе гӀарз бахъун жиндир хъизаналдасан. Халифасул кӀалтӀе щвараб мехалъ, гьасда рагӀуна жаниб бугеб дозул кӀалъай, кин дой хъизан амирул муъминин ГӀумар асхӀабасде хъачӀ кӀалъала йиги, досги щибго жо абу гьечӀила. Гьанже гьасда ракӀалде ккола, халифасул жанибгицин гьадинаб хабар бугеб мехалъ, дун гӀадав чиясул бицинегойищ кколеб? Гьагъадинаб жо ботӀролъиги бачӀун ина вукӀуна дов. Щай досул додагӀанго гӀажаиблъизе бачӀараб? Щайгурелъул досда лъалев вукӀун ГӀумар асхӀаб кинаб гӀадлуялъул чи, кинаб къуватаб къаркъалаялъул чи вугев. Жиги-жиги досие кин сифат гьабулеб букӀараб. ГӀумар асхӀаб цо къотӀносан инаго данде ккана хадуб, иблис цоги нух, цоги къотӀно бищун унаанила досухъа хӀинкъун. Жиги-жигиги доб бусурбабазул жиги къуват загӀипго бугеб заманалъ Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабулеб мехалъ, цоги-цоги асхӀабзаби дол мушрикуназул заралалдаса цӀунун, балъго гьижра гьабун унеб мехалъ, ГӀумар асхӀаб вукӀана бетӀерги борхун къватӀив вахъарав чи. Гьале дун, ХатӀабил вас ГӀумар, инавго Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабун. Эбелги гӀодизе, чӀужуги къоролъуда хутӀизе, лъималги бесдаллъизе бокьарав чи вахъа диде данделай абун. Гьединал къвакӀарав чи вукӀана амирул муъминин. Гьанже къватӀив вахъарав ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, дов чи вихьула нахъвуссун ина. Хадуги ахӀдун, ахӀизеги ахӀун досде абула, дидаса дуе хӀажат бугищила, мун щай вачӀун вукӀарав? Дос бицуна, дун вачӀун вукӀана духъе хъизаналдасан, дирго лъадудасан гӀарз бахъун, нужер жанибги кӀалъай рагӀараб мехалъ. Дур хъизан дудехун кин хъачӀ кӀалъалайги бихьараб мехалъ, дида ракӀалде ккана дун гӀадав чиясул бицинего кколарин. Хадуб ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьу, досда, я диналъул вацила, гьадай чӀужуялъила жиндир жаниги, жиндир лъималги хьихьулила долъ, жинде квине квенги долъ гьабула, ретӀел-тӀехги долъ чурула, къайсуриги долъ бакӀа бахарула, данде бачун букӀуна, гьебги дода тӀадаб гьечӀого мугеб хӀалалъ. Дие рекӀее хӀалхьиги дица долдасан босула дунго зинаялдаса цӀунизе. Гьелъ дица цинги цо гӀиси-бикъинаб долъухъан ккараб жо бачуна данде, щибго абичӀогон тола. Щайгурелъул, Аллагьасда цебе дой чӀужуялъул кӀудияб хӀакъ дида тӀад бугил абун. Гьанже гьав чияс абула цинги, я амирал муъминин, дир хъизаналъги гьебго жо гьабула. Гьединанго кинабго лъималги гьелъ хьихьула, кваназе жоги гьабула, ретӀел-тӀехги гьелъ чӀезабула дие бацӀцӀадаб, цинги гьединго къайсуриялдеги гьей балагьула. ГӀумар асхӀабас досде абула, я дир диналъул вацила, дуца гьеб гьаб дуниялалъул къоял дагьал жал ругила, дуца гьеб данде бачун тейила. Гьелъухъ дуе жаза букӀина Аллагьасул рахъалъан абураб магӀналда. Гьаб къиса бициналъул гӀилла буго, диналъул вацал, нилъер рукъалъ ратӀалъи цӀакъ гӀемерлъула буго гьаб росада жаниб. Цебе росулъ цоял ратӀалъани, тӀубараб росада лъалаан, росаца бицунаги букӀунаан. Гьанжела абуни букӀа доб, ялъуни доб гӀемер ратӀалъаби рукӀиналъ, цо гӀадаб жолъун нилъеда киналго рагӀуна гьечӀого рукӀуна дол, ялъуни букӀа доб цо цоцазул гӀемер кӀвар гьечӀогон, цоцаздехун дагьаб рухӀи дагьлъиялъ, щивав чиясе жинди-жиндир ургъел букӀиналъ. Гьедин батизеги рес буго, амма кин букӀаниги, бугеб жо буго, гьел цӀарал тӀамиги, рукъалъ рехиги гӀемерлъун буго нилъер. ГӀемерисел ратула цӀи данделъарал чагӀи, амма гьездаса къинего къинчӀогон ратула чӀахӀиял чагӀиги. Мисалалъе, 20-ги 25 соналъги цадахъ гӀумруги гьабун, бищун захӀматаб заманалда цоцазул хьолбохъги чӀун, цоцазеги ратун, яшав-магӀишатги гӀуцӀун, битӀун цо лъималги рукъалде руссиндал, дозиеги жоги мисаллъун рукӀинги ккараб мехалъ, гьеле гьеб мехалъ ратула, ратӀалъула. Доба жаниб гӀузруйила абун кквезе жоги доба батуларо, хал гьабураб мехалъ. Ниж гӀемер ккола гьединаб бакӀаде. Гьанже доб рукъалъ ратӀалъиялъе цо кинаб бугониги гӀилла букӀине кколелъул. ГӀиллаби цо чанго батӀал руго гӀиллаби. Цо гӀилла буго гьел рукъалъ рехиялъе, кигӀан нилъее рагӀине бокьичӀониги, практикалда бихьула бугеб хӀакъикъат гьадин буго. Бихьиназда бихьинал гӀадинан рукӀине лъала батуларо. Гьеле гьеб жо буго цо гӀузру, цо гӀилла гӀадамал щай ратӀалъула ругел. Рос-лъадиялда гьоркьоб дагӀба-хабар, дагӀба-рагӀи ккечӀогон букӀунаро. Амма нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъеда хӀал кӀвараб куцалъ доб данде бачине, нилъерго хъизан-агьлу цӀунизе. Нилъеца цоцазул кӀалдиса босун бицуна, нилъ гаргадула, руччаби гӀакъул гьечӀел чагӀи ругин, руччаби гӀакъулалъул рахъалъ нукъсанал ругин, диналъулъги загӀипал ругин. Амма иш-ишалде ккараб мехалъ, доздасаги гӀакъулалъе нукъсанал ратула руго бихьинал. Щай доб, мисалалъе, рокъоб цо дагьаб хабар-рагӀи ккарабго, чӀужуялъ башола кӀал гьикъизе росасде. Дун инайго рокъоса, цинги мунго бихьинчи ватани диде цӀар тӀаме, гьагъадинанги ам чанго батӀаб рухӀ сверабизе байбихьула долъ. Долъ додин абун бахъарабго гьасги, гьав Аллагь гурхӀа дицаги, нахъе гали лъезе бакӀал течӀогун, лъабабго цӀарги тӀамун, къокъ абун батула. Нужеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал, бихьинлъи борцунеб бакӀал гьеб гурелъул. Гьеб гурелъул бихьинлъи борцунеб бакӀал. Дов чиясул, бихьинчиясул гӀакълу чӀужуялдаса нукъсанаблъун букӀунараби, диналъул вацал. ЧӀужуялъ, мунго бихьинчи ватани дида цӀар тӀамейила абида, долъие жаваб гьабун цӀар тӀамурав чи долдасаги гӀакълуялъе нукъсанавлъидал вугев. Щай долъ пикру гьабунечӀо гӀакълу-дагьлъиялъ дов хадуб ккун букӀине бугеб жоялде. Долъ гӀангицин ургъел гьасги гьабунечӀоха батани. Гьелцинги, диналъул вацал, гьеб жоялдаса дагьал цӀодор рукӀине ккола. Доб цӀарги тӀамун, долда доб къокълъулеб букӀараани цо жо бугоан. Къокълъуларелъул. Цинги башвала имамзабахъе хьвадизе, дица гьедин абураб жо букӀинчӀо, дица ццин бахъида абун букӀана, дица кинали абун букӀана, дица дой хӀинкъизе абун йикӀана, цо чанго жо бачуна. Цингиги гъодин нух щвечӀелъул, уна цоги имамасе аскӀове, досда лъала гьанже дов имамасе кин доб бицине кколебали. Гьаб цо бицараб жоялда нух щунечӀелъул, гьанже досда лъала цогиясе кин бицунеб. Гъосги нух щвечӀонаха, жегиги лъала гьанибги жинца щиб абизе бегьулареб букӀараб, уна цоги цо кивалиго вугев цо дибирасухъе. Гьабигьанасул хӀалтӀи буго гьабихъе бачӀараб жо хене. Дов имамасги жинхъе бачӀараб жоялда рекъараб кьола хӀукму. Цинги ватула гъодинан цӀар букӀинчӀила абунила цо пуланав имамас. Гьебги гьелда къокълъуларо, жегиги байбихьула цӀар балагьизе. ЦӀар балагьулел чагӀи ругила кираллаги гъозде аскӀоре уна, цо лъилали тӀохда батанила делдела, цо лъилали чололъги къан батанила, гьеб буго дица нужее бицунабги жо, неда бихьулабги жо. Цо лъилали чололъги къан батанила цӀар, цо кибали батанила, диналъул вацал. Нужеда лъай. ЦӀар, дуца лъабабго цӀар, чӀужуялда тӀамуралдаса цо киб бугониги доб батуларо, киб бугониги долъие шаргӀияб нухги букӀунаро. Гьанже цоги-цоги чагӀаца нужее бицунареб, цо шаригӀаталда бугеб цо гьитӀинабго балъголъи дица нужее бицина, нагагьлъун цо цӀар тӀамилин чӀужуялдела ракӀалде ккани, нужеда лъан букӀине, цохӀо бакӀал буго гьеб цӀар батулеб. Гьеб бакӀалги буго чияр бихьинчиясул гӀавраталъул тӀогьиб делдела батулеб, цоги бакӀалъ батуларо. Гьелъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна буго, дуца лъабабго цӀар чӀужуялде тӀамунани, дой чӀужуги дуе нахъюссине къварагӀанаха, цохӀо нух буго, чияр бихьинчиясе рукъалдеги ун, рос-лъадиялъ гьоркьоб тӀубазе кколеб хӀакъ камилаб хӀалда тӀубазеги тӀубан, хадуб гъос цӀарги тӀамун йиччан гурого, нахъе нух букӀунаро. Гьеле цохӀо бакӀал. Нужедаго хӀажалъила ккани, цохӀо бакӀал буго цӀар батулеб, цоги бакӀалъ батуларо цӀар. Гьеб жоги буго Аллагьасул рахъалъан лагъасе бугеб хӀалбихьи, гӀакъуба. Аллагьас, щай доб бихьинчияс гӀедегӀиялъ цӀар тӀамизе Аллагьас досие гьабураб доб гӀакъубалъун буго доб. Щай, дур чӀужугӀаданлъида духъе тӀадюссине кканаха чияр бихьинчиясе ине кколеб. Гьеб жо буго бихьинчиясе бищун кӀудияб, цо кӀудиябго хадуса хӀехьезе кӀолареб бакӀаб гьер. Гьел цӀарал ралагьулел чагӀиги гьеб жо шаргӀияб нух гуро, диналъул вацал. Гьезеб кин балагьулеб батаниги, кин букӀунеб батаниги. Нужеца гьел цӀар балагьулел чагӀазул хӀалбихьи, цо дозие кисанибе цо биххараб жо ккезабичӀого цӀар гъоз балагьуладайилан. Балагьуларелъул гъозул. Нужеца цо кколеб къадар гӀарцул кьечӀони я дозие цо хъулухъ тӀубачӀунани, доз нужеде абула цо бердаца бихьухьчӀунгила, цо бихьуларгунгила. Канлъи бачӀин жо кьела абула гъоз. Гьелцинги гьелдасан Нилъеда бичӀчӀине ккола доб жо, дол пуланав чагӀазул бетӀербахъи гьабулеб бизнес буго доб. Гьединал чагӀазе аскӀоре нилъ ккезеги чӀезе бегьуларо. Нилъеда хӀакъикъаталда нилъедаго рекӀелъан лъала. Доб цӀар тӀамунаха дуе бегьуларелъи дой чӀужугӀадан гонкӀине. Бегьуларел ахӀделаго цо кисал нухги балун нуж данделъула, хадубккун наслаби тӀиритӀани, доле дов чагӀи руго нилъее балагьалъе кколел чагӀи. Дов наслабадасан киданиги ярагьунев чи вахъунаро. Щай доб хӀакъикъияб магьариги лъун бацӀцӀадаб наслу гурелъул дов. ШаригӀаталда рекъон эмен гьечӀеб лъимер букӀуна дов, къватӀокьан лъугьарав. Гьелъ долдасан цо ярагьунеб жо нилъее ккезе ресги букӀунаро, лъуниги лъунаро. Нилъеца пикру гьабе, диналъул вацал, тӀоцебе нилъеца дой яс гьаризе араб мехалъ, нилъ санги гьарун, долъги разилъи кьола, дозул рокъосесаги разилъи кьола. Жеги дуе лъималги долъ гьарула, дол лъимал гьарулеб заманалда бихьулебщинаб доб гӀакъуба-гӀазаб рикӀкӀинчӀого, долъул сахлъиги долъ хвезабула. Цинги дур лъималги хьихьизе долъ хьихьула, рокъоб дуе хӀажатабщинаб жоги чӀужугӀадамалъ чӀезабула буго. Цинги квен-тӀехги долъ гьабула буго, бацӀцӀадаб ретӀелги чӀужугӀадамалъ дуе чӀезабула буго. Гьагъабщинаб жо доз гьабулаги букӀаго, лъималазе гӀоло сардалги гӀемерисел улбуцалъида борчӀулеб. Нилъеца цо мисал бачанаха, диналъул вацал, гъов лъимал реэдула рукӀуна, гъов лъималгун расандила рукӀуна роха хинлъун гъов лъимал ругеб мехалъ. Гъов лъимер гӀодизе байбихьарабго, сразу ладинган эбелалъул кодоб къазабун нилъецо. Гьелебго нилъехъан бажарулеб жо. Гьебго нилъер цӀикӀкӀунисаса гьабулеб жо. Гьелцинги нилъеца дагьабгиха, дагьабги нилъеца цо дагьаб нилъеда бичӀчӀине, кинабго жо нилъеца борцине рекъараб букӀуна нилъедаго. Нилъеца гьадин бицаралдаса бокьараб ккараб ахӀвал-хӀал нилъедаго борцинда дагьаб бичӀчӀине байбихьула нилъеда. Нилъерго яс йикӀа, дой нилъерго яц йикӀа, бокьилищ гъодинан рукъалъ ятӀалъун ячӀине? Цинги гъодин аралъул хӀакъи-пакъи росас гьазе бокьилищ нилъее? Бокьуларелъул дов. Бокьулев чиги вукӀунаро. Мисалалъе, цо-цо ккола гьадинаб жо. Цо чи вукӀуна рукъалъги ватӀалъун, цо бихьинчи. Цо гӀемер мех инелдего гъосо яцги гъола гъоса хадуй. Рукъалда йикӀарай ятӀалъунги ячӀун. Гьанже доб бакӀалъ дов чи ватула цинги билагьизе кӀоларогун. Дов чи бихьинчийищила вугев, дов чи щивалийищ вугев, досде тӀад речӀчӀи-къваран, дов жинца толевищила. Гьеле гьедин унтула нилъеда. Гьеб буго бихьулабги жоха. Гьеле гьедин унтула нилъеда, нилъедаго доб тункараб мехалъ. Цинги гъоб нилъецаго дой чӀужу къабихӀ гьайиги, дой рокъой йитӀиги доб, довда чи гъвазе толаро. Дуда гъоба жаниб кӀараб жо лъаларингиян къокъ абу, гъос тӀокӀаб кӀалъазе бакӀ букӀунарелъул гъоба. Гьел, хириял диналъул вацал, дир нужеде гьари буго. Гьаб темаги дица нужее бицинароан, гьаб жо росулъ унго-унгоги унтараб масъала гьаб жо букӀинчӀебани. Нужеца нужерго рукъги, рукъалъул агьлуги, лъималги цӀуне. Гьаб эбел-эмен ратӀалъараб бакӀалъ бищун, бищун зарал ккола лъималазе. Бищун зарал ккола лъималазе. Эбелалъул чагӀаца байбихьула жалго лъикӀал рихьизаризе, дол лъималазе кӀвараб рекъей гьабизе, жинхъего вачӀинда инсуцаги инсул чагӀаца башвала жидедего цӀарал дотлъинарувала кӀвараб рекъей гьабизе, хӀакъикъаталдаги лъимал рукӀуна гӀадлу-низам гьечӀогун. Щай, инсуца гӀадлу гьаб нахътӀого инсуде аскӀо инечӀелъул дов, эбелалъ гӀадлу гьабни, эбелалъул чагӀаца гьабниги гьанивеги инечӀо, жидедаса гъов тӀуризавзеги бокьунечӀо. Эбелалъул чагӀаца тола инсуда аскӀогин вас, лъимал кинав ратаниги, дозги тола гьанир ратилин, гьал рукӀуна цинги кигӀанги гӀарацги, кигӀан къварараб жоги щун бугелъул гъозухъе, бокьа-бокьараб гьабула, лъида щиб гьабуларги долъазеги лъаларо. Дора ратила гьаз тола, гьанир ратила гьаз тола. Гьагъадинан тӀаса гӀодобе хола лъимер. Дол лъималазе гӀологӀаги нилъеца доб нилъерго рукъ, рукъалъул агьлу цӀунизе ккола. БакӀал букӀуна, диналъул вацал, шаригӀаталда ратӀалъичӀогун рес гьечӀеб. РатӀалъичӀогун рорчӀулареб, чӀужу рокъой йитӀичӀогун борчӀулареб бакӀал рукӀуна шаригӀаталда жаниб. Гьелъул гури нилъеца бицунабги. Бицунаб бугеб жо буго, цо-цоцалъ дагӀба-рагӀи ккарабго, цоцазда доб данде бачине лъачӀолъиялъ ратӀалъуларел чагӀазул. Нилъеда лъай, диналъул вацал, эбел-эменги хун, бесдаллъи лъималазе гӀемер бигьа буго, эбелги эменги чӀаго рукӀаго лъимал бесдал гьариялдаса. Гьеб буго бищун кӀудияб бесдаллъи. Дов инсуде ккараб жо гьечӀин нилъерилаги абун, эбелалъ байбихьани дов лъималалъе кинабго жо чӀезабизе, нилъеда лъай. Гьадаб УхӀуд мегӀергӀанасеб меседги гӀарацги дов васасда лъималада аскӀоб чӀезе гьабуниги, эмен хисуларо сунцаниги. Гьединанго инсуцаги дов эбелалде ккараб жо нилъер гьечӀин, жинца гьабулин нужер миллатги тӀалаб агъазгилаги абун, щиб рекъе гьас гьабуниги, гьенибги нилъеда лъазе ккола, лъималазе эбел хисуларо сунцаниги. Гьелцинги, диналъул вацал, нужеца, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, нилъеда кӀвараб хӀалалда рукъалъул талихӀ биххичӀогун букӀине. Гьанже гьаб цо рузманалда кинабго жо бицун халалъула. Жигиги руго бицинчӀогун гӀоларел цо-цо гӀузраби, жиб сабаблъун гӀадамал ратӀалъула ругел. БицинчӀогун гӀолареб, гьеб нилъеца хадур рузманалда бицина, гьаниб халат гьабичӀогун. Гьединго, диналъул вацал, бицанани Къуръаналъул аяталги, хӀадисалги, гӀуламаазул рагӀабиги бицине гурони жо гьечӀо гьаб масъалалда тӀасан. Дица нужее цониги Къуръаналъул аятги цӀаличӀо, цониги аварагасул хӀадисги бицинчӀо. Нужеда рагӀинчӀеб жоги гъо гуро. Дица нужее бицунебги жо буго нужеда бичӀчӀунеб мацӀалда. Нилъ цоцалъ кӀалъалеб мацӀалда, нилъелъ бугеб гӀузру, гьаб жо нилъеда кӀолелъул данде бачине. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас наслабиги баракат бугел кьеги нилъее. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.